Sajeroning pamargin Rahina Saraswati, pasemetonan Merajan Ageng Warga Ageng Pemecutan Tajen, ngamargiang puja wali purana Warga Ageng Pemecutan Tajen, Banjar Tajen, Sedahan Desa Tajen, Kecamatan Penebel Tabanan. Merajan Ageng Warga Ageng Pemecutan Tajen kaampon antuk 62 KK saking Banjar Tajen Sedahan, Desa Tajen, Kecamatan Penebel Tabanan. Parikrama puniki matetujon nyobiahang daging purana majeng samian pangempon pamekas para yowana, mawinan prasida kaanggén dasar mangda sampunang kantos salah kawitan wiadin salah sumbah, saha prasida nglanturang purana tetamian para leluhur. Merajan Warga Ageng Pemecutan puniki wantah srana sajeroning nyikiang kayun pasemetonan, mawinan Warga Ageng Pemecutan Tajen setata rumaket. Pang uning napi sujatinné punika sané napi wastan kasungkemin sareng sami sané mangga ring purana. Mangda wénten anggén dasar menggah-menggah, nénten malih wénten biuta-biuta ring kéné ring kéto ring sajeroning persatuan kesatuan titiang iriki ring Warga Ageng Pemecutan. Cokorda Pemecutan kaping 11 maosang, iraga patut setata pageh ngamargiang bisama leluhur sané sampun katami krama pasemetonan Merajan Ageng Warga Ageng Pemecutan Tajen wiadin krama Bali. Iraga patut setata masikian nyaga tetamian punika. Mangda sampunang kantos wénten pabinayan sané prasida ngaonang karumaketan pasemetonan. Parindikan sané pateh taler kabaosang Ida Cokorda Anglurah Tabanan. Ida majanten jagi setata nyayubin samian krama ring Tabanan, yadiastun wénten pabinayan majanten prasida karuruhang pamargi. Hindu sedikit di Bali, maka mari kita, dari kita untuk kita, Bali. Saya syukur tidak ada perpecahan di Bali. Banjar-banjar, memang orang ingin memecah, tapi tidak bisa. Sebab betara-betara kita, leluhur, masih tetap menjaga. Maupun bagaimanapun juga, saya selalu, darah selalu menyampaikan. Walaupun namanya Cokorda, dadong saya pande ada, pasak ada, sengguh ada. Jadi tidak ada alasan untuk kita memilah-milah diri atau bikin tembok satu sama lain. Namanya pura, rumah, atau pura di mana, milik kita bersama. Untuk menjaga persatuan dan kesatuan, kami, Ida Cokorda Anglurah Tabanan, tetap mengayomi semua yang ada di Tabanan. Walaupun ada perbedaan-perbedaan sedikit, itu bisa diselesaikan. Artinya, kami di sini tetap ingin mempersatukan, walaupun ada miskomunikasi sedikit, itu bisa diselesaikan. Perbekel Desa Tajen I Gusti Putu Sumertayasa ngaturang suksma majeng samian angga sané sampun setata nyaga karumaketan pasemetonan, mawinan napi sané jagi kamargiang prasida mamargi antar labda karya. Nah, titiang ayah-ayah dados perbekel, titiang matur suksma banget, dumugi ring Desa Tajen puniki nénten wénten malih kraman titiang sané berselisih sareng semetonnyané indik kawitan. Kawéntenan Merajan Ageng Warga Ageng Pemecutan Tajen kaaptiang prasida setata rajeg lestari saha samian daging purana prasida kamargiang ring kahuripanipun sarahina sané mawasana majeng karahayuan saha kasukertan. Putu Ratna, Bali.